A thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Nan pawcawmnak chawva nan kawlnak ah thluachuahnak hmu ko u. Taksa lei in damnak hmu law, thinlung lei in dinzia thiam u law, thlarau lei in ṭhanchonak hmu ko u tiah a thar in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a ṭha tuk hringhran. Tuni zong kannih tu zanlei kan caan hi Canada ram in Saturday a si. November ni 30 a si i thaizing in cun December ni khat zong kan pha cuahmah cang lai. Zanlei 12 le oh, chun 12 te chun 12 le minute 50 rak tling cuahmah pakhat a tling dengmang Saturday ni si tuni zong thlacam rawl ulh thangṭhatnak part 9 ending a kan phakpi tu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thlacam rawl ulh thangṭhatnak khi tu hi nazi 12 deng part 8 tiang ka kal. E a tam taktak mah cu chungin tuni hi ending ka rak tuah la. Part 1 ah a principal tete pakhat pahnih, part 2 ah principal te pakhat pahnih tin ka rak la ka lak lak i part 1 in part 8 karlak ka chimmi vialte kha a principal taktak a suallam taktak Baibal nih zeidah thlacam rawl thangṭhatnak kong ah te a kan cawnpiakmi pawl kha tuni ah dihnak ka rak tuah lai i ka kal dingmi tam taktak a rannak bang te hau nazi pakhat le minute 30 tiang cu ka rau te la dah ka ti choi ding ka nei lo YouTube ah save bak kha ka rian a si caah Bible ummi pawl a biapimi kha rel i te khan YouTube ah khan save a hau ko. Cucaah ka caan a tlik in ka rak tli lai ti zong kha theiter ka van in duh hna. Ok, tuchun i thlacam rawl thangṭhatnak i ending part 9 nak hi a kan hruaitu ding ahcun Genesis a ngan pathum a hme pariat cun Matthai 26 Matthai 11:28 mai hi a kan hruaitu dingah title ka van tar lai. Mirang nih Why do human need to pray? Tiah biahalnak tuah a si lo te lai in zei ruang ah dah minung hi thlacamnak kan herh? Tiah thlacam lo in option dang um lo in ti thlacam lo in um khawh lo kan si lo ti ahcun ka hin pa tuan in pa tei tiang study ka tuahmi kan zohmi vialte khan a fiangmi cu zei ruang dah thlacam kan herh tiah biahalnak um sala Esther story, Daniel story, Jehoshaphat te story, Abraham salpa story, Nineveh khua pawl te zeitik ah dah thlacam rawlnak an luh Ezekiel kha zeitik ah dah thla cam Elijah kha zei ruang dah thla cam Paul le Silas kha thong chungah ziah thla an cam cun Pathian Fapa Jesuh bak hi Pathian kha taksa in vawlei ah nangmah le keimah tlanh ding a rat tikah hin taksa in um ve caah zei ruang ve Jesuh i thla cam ve hnga cucu pa tuan in pa i kan kalmi vialte kha a phi ka han kan chuah la i a fiangmi cu zei ruang dah Hi hna pawl hi Esther te, Daniel te, Elijah te, Paul, Silas te, Jesuh te hi thla an cam ti ahcun a fiangmi cu ṭihnak an nei. Lungrethei in an um, launak an nei, ngaihchiatnak an nei. Mah hi pali a neimi lawng te an si. Abraham salpa hi Isaac nupi kawl awk ah a kal tikah tuah awk a thei lo, a van a sang. Ka kawlmi ka hmu sual la lo ka bawipa ca timi a theih tikah thlacamnak a nei. Te Ezra te kha a miphun thah dih ding in si caah rawl thlacamnak an lut. Daniel zong hi chiandoih thong chung thlak ding a ming an chuah tikah thlacamnak a lut. Jehoshaphat zong hi Siangpahrang pathum nih a ram an rak kulh i doh an timh tikah thlacamnak ah rawl ulhnak ah thangṭhatnak a lut. Paul le Silas zong hi thong chung an um i Thla an cam, thangṭhatnak an tuah, zeitikah thong chungah an um. Cun ka zawn ah Jesuh zong hi Matthai 26 36 kan rel ahcun Jesuh cu Gethsemane dum i thla camnak khan Jesuh cu a awlok a chong te, a lungre a thei te, a ngeih a chia te, cu tikah thlacamnak bak kan lut ve. Le cucaah a fiangmi cu zeiruang dah minung hi thlacam kan herh ti tikah kan van a sang, kan thin a phang, kan thla a lau tikah dinhnak hmun kan i dinhnak cu vialte a kan teipiaktu cu thlacam rawl thangṭhatnak kan kal tikah khan chi pawl hi kan Pathian a kan teipiak ti kha fiang. Hika zawn in Matthai 21 Matthai a ngan 11 28 cun Jesuh nih I will give you rest ti ka sinah ra u a re thei thla phangmi a thin a phangmi a ngeih a chiami te ka sinah ra u daihnak kan pek hna la ti tikah Jesuh nih ka sin ra u timi zeidah a si ti ahcun kan vansan caan ah kan lungre theih caan ah kan ngeih a chiat caan ah cu vialte a kan chawngtu cu Jesuh i a si caah ka sinah rak ra u tiah Matthai le kat 28 ah Jesuh i a kan tinak a si. Cucaah ka zawn ah kan tlangtar tuni phi kan van chuah dihmi why do human need to pray? Zeiruang ah dah nangmah le keimah thlacam kan herh? Zeiruang ah dah rawl ulh kan herh? Zeiruang ah dah thangṭhatnak kan herh? Kan ngeih a chia kho. Kan thin a phang kho, kan lungre a thei kho. Ka zawn Genesis a ngan pathum a hme pariat in 11 karlak kan rel ahcun God call to Adam te. Adam, Adam khoika dah na um a ti lio ah khan Adam nih khan taklawng ka si ka kai theih i ka thin a phang i ka thla a lau i kan chawn ngam lo i na rat kha ka theih i na aw ka theih i kai thup a ti. Hi thingthei an ei hlan ahhin ṭihnak an nei lo, phannak an nei lo, lungretheihnak an um lo, vansannak an nei lo, minung a kan ser ahhin thingthei an ei bak in ṭihnak, phannak, launak, i thuhnak a chuak. Cu hnu ah hin thlacam a haumi, rawlul a haumi, thangṭhat a haumi minung hi kan si ti hi fiang. Kan original Pathian nih kan sernak kha thangṭhat hau lomi, thlacam hau lomi, rawl ul hau lo bak in a kan ser. Asinain Evi le Adam nih thengthei in ei hnu bak in ṭihnak phannak an nei cu hnu cun thlacam haumi, rawl ul haumi, Pathian kha kan hawikomh khawhnak dingah kan pehtlaih khawhnak dingah rawl thlacam thangṭhatnak hi kan tuah a herh ti hi Genesis pathum pariat, Matthai 26, 36 le cun ka sinah ra u Jesuh nih dinnak daihnak kan pek hna la, hnangamnak kan pek hna la. Te Matthai 11 28 ah hin a fiang tuk ti hi fiang. Cucaah atu atu zan leng kan kal dingmi part 1 in atu hi title Pahleili ka rak kal la pahleili cu minute pathum le panga karlak hrawng ka rak kal thluahmah la cu tete cun a biapi deuh mi tete kha ti mah cu te cu kan rak chim hna la. Okay, let's move. Ka zawn thlacam rawlul thangṭhatnak statement 14 ka ti i hi vialte 12 hour chung i ka chim i a tlangpi pawl kan hmuh khawhmi pakhatnak kutka onnak tawhfung khi si ti tang kan van rel te lai. Thlacam rawl thangṭhatnak kan timi hi tawh a si. Kotka onnak pawl ai kharmi onnak ai ongmi kharnak ti khawh. Cucaah Jesuh nih Peter kha vancung pennak tawh cu kan pek lai i vawlei in a kharmi kha vancung zong a khar, vawlei in onmi kha vancung zong a on ti. Cucaah cu tawh timi hi pakhatnak ah fiangmi cu thlacam rawlulh thangṭhatnak kan luh tikah kotka pawl kha kan on hna. Kotka ai kharmi kha kan on hna i ai onmi kha kan khar hna. Cucu cu tawhfung pakhat a si ti kha fiang. Pahnihnak, Bawipa thlacamnak kong zeitindah thlacamnak kha Baibal tharaam in a ot. Jesuh nih thlacamnak bak kha a cawnpiak hna ti. Kha khan thlacam kha van i ot mi si biakam thar ah. Cun pathumnak hi sual phuannak thlacam ka ti i repent te kan sual kan palhnak kha Pathian sinah ngaihthiamnak hal lengmangnak thlacamnak kong. Ngaihthiamnak forgive nih thlacam na dir hlan ah Matthai a ngan oh no sorry Mark a ngan 11 24 in 26 karlak na rel ahcun ti thlacam na van dir hlan bak khan ngaithiam ta hna te biapi taktak ngaihthiamnak a nei lomi thlacam kan dirmi kha kan thlacam kha continue awk ṭha lo. Ngaihthiamnak kan ngaihthiam ta hman hnu lawngah khan kan thlacamnak kan continue awk si. Kan rak kal te lai te panganak Jesuh min in hal, Jesuh min in thluachuah pek. Jesuh min in thil kha kan pa hal ding. Jesuh min in thluachuahnak kha pek thluahmah hna ding. Kan Pathian lawng kha thluachuah pe hna ti lo ding. Kanmah nih Jesuh min thluachuah kan pek khawh hna. Paruknak holh thei lo. Pray in a tongue, pray in spirit. Thla kan cam tikah thlarau in thlacam kan herh. Holh theih lo thlacam zong kan herh. Pasarihnak dai tein thlacam. Silent pray. A tang hin pasarih ka rak kar i lai. 14 thlacamnak title ka hmuh i vialte hin Laimi nih thlacam kan tlolhmi dai te thlacam kan thiam lo. Pasarihnak silent thlacam. Kan duhmi lawng kha Pathian kan chim, kan ceih, kan hal i amen ka ti kan kal diam cang. Anih lei na holh caan kan pe ti lo. Silent thlacam Laimi nih kan hmang lo. Kan nganh bakmi atu minung 100 ah 1%, 2% lei silent thlacamnak kalmi kan um lai ka zum lo. A biapi taktak. Dai tein na khum nai bil tikah amah a holh. Dai tein na ṭhut tikah amah holh caan na pek. A fiang tuk ko, leh len hau lo. Zeitindah Pathian aw na theih khawh lai? Dai tein ṭhutpiak law amah nih an chawnh lai. Zeican? 5 minute, 10 minute, half hour, 1 hour. Ka vei tampi ka chim cang kei hi hlaṭial worshipper atu preacher ah ka rak cang. Dai tein khup kai bil in music ka chuah i cu dai te ka um caan ahcun hla Khorat tlang khat a ka pek. Mah cucu ka bilh in hla ka ṭial. Dai tein khup kai bil i thla ka cam i mah cu caan cu sermon tlang khat a ra i cucu cu ka bilh i sermon pakhat a chuak. Dai tein thla ka cam i cu ahcun Sunday i praise and worship ka hruai dingmi hla title rak ra la ma cucu Sunday hla ka hruai. Cucaah a bik in ka zawn ah number paruknak holh theih lo. Holh theih lo thlacam le dai tein thlacam hi Laimi tampi nih kan tlolhmi si le hihi a bik in kan sawmnak thlacamnak kong part 1 in part 8 tiang kalmi ah rak zuan hnawh u dai te thlacam hi. Holh lo te na ṭhut tikah amah holh cu. Holh lo te na dir piak tikah na daih piak tikah amah nih a holh lai an chimh la cu. Tuah dingmi an chimh lai. Hmailei na tuah dingmi an chimh khawh. Vision an pek khawh. Holh tei lo in holh, holh dang i holh ti. Mah cu pawl cu kan rak zoh hna la pariatnak zumh. Thla kan cam ah kan zum lo i Pathian kha vei tam tuk kan hal. Kan pek cang, kan pek la, kan ti, kan hal lengmang cu zumh lo si cu. Mirang nih no doubt a ti. Thla kan cam kan hal tikah lungawṭawmnak kan nei tawn. Lungawṭawmnak na neih tikah Pathian kan na zumh lo si. Cucaah Pathian nan halmi kha zum bak ko ti belief system te pakuanak kan herhmi le kan duhmi need and want. Pathian ka thil kan hal tikah kan herhmi kan thei lo, kan duhmi kan thei lo. Kan duhmi poah kan hal, kan herhmi poah kan hal kha si lo. A lam te um. Pahranak rawl thlacamnak fasting zeitluk in dah biapi tam khal lo fasting hi atu thlacamnak dawh tampi kal thangṭhatnak hi hmaizarh in ka rak pe te lai. Hleikhatnak lawmhnak biachim keep thank to God. Lawmhnak biachim hi nifatin te raithawinak bantukin hmang u ti. Hleihnihnak miṭha le miṭhalo thlacamnak mizei pawl thlacam dah Pathian nih ngaih, mizei pawl thlacam dah a ngaih lo, mizei pawl thlacam dah a leh, mizei pawl thlacam dah a leh lo hi ti pawl kha ti. Hleithumnak Thiang Thlarau conak thlacam, Thiang Thlarau ngahnak thlacam, Thiang Thlarau hmuhnak thlacam. The Spirit give a ti thlarau thil pek kha phun 12 tang kan rak zoh te lai. Cucu Jesuh min in hal i fimnak, thiamnak, minthannak hei ti pawl kha ka hal bak u te. Jesuh nih ka Pa vancung khua ummi kha hal bak u a ti. Cucu kan rak zoh hleilinak thangṭhat thlacamnak ka ti. Thangṭhat thlacam ti ka pe chih ai ai pehtlai ti zaten mi tampi cu thla lawng na cam i thangṭhatnak na tuah ti lo. Mi tampi cu Sunday lawng hla na hruai Bible na rel ti lo, rawl na ul ti lo, kha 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 a kal ning a si lo. Thlacam zong, rawl ulh zong, thangṭhatnak zong ai ṭhen kho bak lomi si. Cudah hleilinak hi thangṭhatnak thlacam timi hi example van chim na kei hi ka hin thlacam ah ka lut ka ti le thangṭhatnak ka lut diam ko. Kan music ka chuah i thlacam ah ka lut i thla ka cammi hnu cu thangṭhatnak ah ka peh. Amah kha thangṭhat hla in ka thiammi hla paoh ka sa. Cucu thangṭhat thlacamnak. Thlacam ka timi hi duh paoh Pathian hal le lawmhnak biachim lawng si lo thangṭhatnak a lut chih ai pehtlai. Cucaah ai pehtlaimi si thlacam rawl thangṭhatnak hi a pathum te bak i kal i rawl nul tikah thla zong cam ding, rawl nul tikah thangṭhatnak zong tuah ding, rawl nul tikah Pathian bia zong rel ding. Mah hi pathum i a van i pehmi cu a bia te, a bia relnak, thlacamnak, rawlulnak, thangṭhatnak a pali tein ai pehtlaimi si ti zong kha ka van chim duh. Okay, kan rak lan hna lai. Zei kong dah thlacam rawlulnak, thangṭhatnak a tuahmi hna pawl minung 12 kan zoh hna lai. Hi hna pawl minung 12 hi zei ruang ah dah rawl an ulh, thla an cam, thangṭhatnak an tuah? Pakhatnak Jesuh Khrih Pathian bak kha vawlei ah taksa na nun ve caah thlacam a herh, rawl ul a herh. No option, option an um lo. Cucaah nang le keimah caah option um lo. Rawl kan ulh awk a si, thla kan cam awk a si, thangṭhat awk kan tuah awk a si ti fiang. Kha Jesuh i thlacamnak a thi ding a si cang caah, thaizing ah tlaih ding a si caah, tuzan ah tlaih ding a si caah, a ngaih a chia, a awlok a chong a thin a phang i Gethsemane dum ah thlacamnak ah a kal. Elijah ni 40 rawl a ul i ruah surnak ding caah khan vei sarih bak thla a cam ti. Moses ni 40 rawl a ul, a dang thlacamnak kan chim ti lai lo. Daniel chiandeih thong chung thlak ding a si tikah a thin a phang, a lau, a lungre thei i rawl ulhnak ah Daniel 21 a ulmi si ni thum a ul, nikhat ah vei thum punghman tein thla cammi si. David ni sarih thla cam rawl ul, a fapa a thi dengmang tikah thlacamnak rawl ulnak a lut. Esther miphun hna he ni thum rawl ulnak an lut, zeicah miphun thah dih ding an si ruangah. Nineveh khuami Jonah nih tuhnu ni 40 ah nan i chir lo ahcun Pathian sinah repent nan tuah lo ahcun nan khua a rawk dih lai ti cu rawl ul thlacamnak an lut. Jehoshaphat ral nih an kulh i tuah awk a thei lo caan ah rawl ul thlacamnak a lut, thangṭhatnak a lut. Zultu pawl cu ṭhiamṭhiam. Zultu pawl kha Jesuh nih zeitindah kha John le Jeim kha hi Gethsemane dum ah tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo tho law thla cam u ti. Zeiruang dah tukforhnak na in lengmang thla na cam lo ti fiang. Tukforhnak hi tei na duh maw? Thla cam rawl ul lengmang law na tei lengmang ko la. Cun ka hin Matthai hlei sarih hlei riat ah hin cast out demon ka ti i zultu hna nih khuachia an ṭhawl kho lo Jesuh sinah ziah kan ṭhawl kho lo an ti pawl cu rawl ul thlacamnak lawng nih ṭhawl khawh ti kha. Cucaah khuachia tuahmi hna kha duh paoh in rawl ul thlacam lomi nih va tuah awk a ṭha lo kha. Rawl thlacammi hna nih tuahmi ṭhawlmi si ti kha fiang. Ka zawn ek pali 31 Fill with the Holy Spirit with boldness ti pumh an i pum i thangṭhatnak an tuah i thla an cam i kha tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung a rak tlung i ralṭha tein Pathian bia an chim ti kha pastor te evangelist te Sunday i phungchimmi hna kan si ah pulpit cung i caan neimi hna Pathian bia aupimi hna kan si ah zeidah kan herh rawl ul thlacamnak ralṭha tein Pathian bia kha na dirpi ngamnak ding na chim khawhnak ding caah Thiang Thlarau kan sinah rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau kampi sin rian ṭuan khawhnak ah rawl ul thlacamnak na herh. Fiang tuk. Ka hin Paul Silas ka ti li ai hnin thonginn kotka an rak hon. Zei caan ah raw hla an sa i thla an cam te Bible nih kan record piaknak ah they are singing, they are pray. Cu tikah li a rak hnin i thonginn kotka rak ong te. Genesis 24 12 14 Abraham salpa Isak nupi a kawlnak. Pathian bak ka ka hlawh a tlin khawhnak hnga ding chia tuah ding ka chim. Zeidah ka tuah la? Zeitindah hi nupi hi ka hmuh khawh la tiah tikhur kam ah thla cam kha tampi ka chim ti lo. A donghnak Second King Hezekiah kha ti Prophet Elisha nih ka zawn hin ni khun na tho ti la lo na thi la ti tikah repent a tuah Pathian sinah thla a cam i a nunnak kha kum 15 chap ṭhan ti zong kan hmu. Cun a donghnak in khi tawhfung ka ti i hi vialte lungre thei vansang au a thla a lau i a ngaihchiami vialte hna tawh an onnak cu tawh an kharnak cu thlacam rawlul thangṭhat a si ti hi fiang. Let me repeat. Retheimi hna, thilritmi hna, ka sinah ra u Jesuh nih ti. Zeiruangah? Jesuh sinah, kan Pathian sinah kan lungretheihnak, kan retheihnak, kan thlalaunak, kan thinphannak, kan ngaihchiatnak hi a kan teipiaktu an si caah thlacamnak ah rak lut u, rawl ulhnak ah rak lut u, te thangṭhatnak rak tuah u, rawl ulhnak rak tuah u. Repentnak rak tuah u, sual chirnak rak tuah u, confess rak tuah u tiah Jesuh nih a kan auhnak sual lam hi ma a si. I prove this message. The Chin Hill Sound Ministry of Canada thlacamnak kongah kan rak prove khawhmi kot ka onnak tawh, kot ka kharnak tawh cu thlacam rawl thangṭhatnak a si ti hi fiang. Okay, dang kan rak kal rih lai. Jesuh thlacamnak phun nga kan rak zoh hna lai. Pathian kha nangmah le keimah tlan duh ah tu hi a birthday hmaithla kan tuah cang la December te. Jesuh vawlei a rat tikah Pathian kha vawlei a rat tikah taksa he um ca thla cam ve. Taksa neimi ruh a nei i thisen a neimi nih thlacam kan herh i rawl ulh kan herh i thangṭhatnak kan herh ti fiang. Pakhatnak Jesuh nih kan dah phun nga thlacamnak Jesus thank to God ti. A pa sinah lawmhnak bia chim lengmang. Lawmhnak bia a chim hnuah a dang kha continue. Let me repeat. Thla kan cam tikah lawmhnak bia kan chim lai kha hnu ah khan thil kan hal awk si. Lawmhnak bia kan chimmi kan raithawinak pakhat si. Jesuh nih mitsur hang a pek lai hna khan a pa sinah hrai le changreu ai lak ah lawmhnak bia chim le cucun a continue. Mi thong nga, mi thong li rawl dangh khan lawmhnak bia chim i changreu kha le nga kha lawmhnak bia chim i a continue. Lazaruh thawhṭan lainak ah khan Lazaruh rak chuak ti auh hlan ah khan lawmhnak bia pa chim ta i cutin a tuah. Kha. Cucaah rawl kan ei lai nakin lawmhnak bia kan chim i kan ei awk si hi. Kan i Laimi cu rawl ei lai ah bia ṭha ṭha le bia dawhdawh kan chim le rawl ṭam mi na kha sau tuk kan hren na kha pawl tin kha awak auh ti lomi si tu chin ah busy nak ram ah kan um cang hi. Pathian na sermi an ṭha dih ko ti lawmhnak bia chim la ei ko. A tanglei kan rak kal ti la ti. Cucucu Jesuh nih thla cam ah lawmhnak bia pa sinah chim lengmang mi cawn awk ding pakhat a principle. Pahnihnak Jesuh cu ni 40 le rawl ul ziahhme Pathian cu rawl ul hnga taksa nei ruh he thisen he a nun ve caah rawl ul thlacamnak a lut ti hi fiang nangmah le kei kan tuah awk a si ve. Cun ka hin Matthai 14, Mark pakhat, Luke 21 ah hin Jesuh cu mi kha a cawnpiak khawh hna tein amah te lawng Olive tlang ah a va kal lengmang a ti. Cucaah kan thlacamnak hi pakhatnak Jesuh nih tuahmi cawn dingmi mah te lawng in Pathian kha chawnh ding, mah te lawng in thlacam ding. Group thlacamnak kha gen ka tuah lo. A ṭha ko, tuah hlah u ka ti lo, kal ko. Group sin nai tel hlan ah, nubu thlacam sin nai tel hlan ah, Saturday pumhnak thlacamnak nai tel hlan ah, Saturday rawl ulhnak nai tel hlan ah, cincik thlacamnak nai tel hlan nangmah te lawng hi Pathian chawn ta. Nangmah te lawng hi Pathian he caan la. Jesuh i cucu a secret ṭhat taktak a tuahmi phung a chim hlan ah, miracle a tuah hlan ah, cawnpiaknak a tuah hlan ah, amah te lawng Olive tlang ah a pa he bia an vai ruah i thla a va cam lengmang ti hi piang. Pathumnak Matthai 26 36 hi Gethsemane dum ah khan vei thum te bak thla a cam. Cathiang nih a kan record nak ah a ngeih a chia, a awlok a chong, a lungre a thei, a thin a phang. Kha cucaah na thin a phan caan ah khuidah na kal la? Thlacam ah na lu awk hi Bible nih a kan cawnpiak. Na awlok a chon ah khuidah na kal la? Thlacam rawl thangṭhatnak kal ding hi Jesuh nih a kan cawnpiak. A dang pakhat, hi pahnih hi Mark 8 22 le Mark 7 32 hi mitcaw pa kha Jesuh sin an ratpi i rak tawng law rak damter tawng an fial. Cun a dang pakhat hi hnachia holh kho lo hi rak tawng law tiah Jesuh nih an fial. Asinain Jesuh nih a damter hna lo an hmai ah ai lak riangmang i khualeng na chuahpi hna ti. Ai lak riangmang i mi lak khan privately anmah pahnih te lawng va leng ah chuahpi. Zeidah ka chim duhmi Pathian nih hin nangmah te lawng he caan lak a duh. Jesuh nih hin mitcaw pa he amah te he lawng caan caan lak a duh. Jesuh nih hin hnachet holh khol lo pa he amah te lawng mibu lak si loin anmah pahnih te lawng biaruah a duh. Kha. Cucaah zei ruang dah thlacam le rawl thangṭhatnak na herh? Mipi sin na kal hlan ah nangmah te lawng biaruah an duh. Zeitindah na umpiak la? Dai tein na umpiak la, amah na holhter la, i chawnhter, i biakter, cun let ve. Dai tein umpiak la, mah holhter. Laimi nih kan tlolh taktakmi silent thlacamnak. Jesuh hi hmun kiang te bak a zuan hnawh i a kawl. Jesuh hi minung um lonak Olive tlang Nazi zeizat kal dek singa cu ka hmun ah va kal lengmang mi a fiang mi cu dai tein a pa he va chawn. Dai tein kan Pathian na chawnh khawhnak hi silent tein hmun dai te nangmah te lawng caan in si. Okay, a tam tuk kal ding rang ding rak kal ah okay zei ruang dah thlacam kan herh. Genesis ngan pathum pariat God's call Adam I was afraid Matthai 26 44 sorrow and trouble. Ka Bible pahnih khate zei ruang dah thlacam herhmi kan si Evi le Adam hi thingthei an ei hlan ah thinphan thlalau ngaihchiat an nei bal lo. Thingthei an ei hnu in an thin a phang i an i thup, an thla a lau i an i thup, an lungre thei in i phut, Pathian kha an tong ngam ti lo. Thingthei nei ruangah cu hnu ah cun thlacam rawlul thangṭhatnak he a haumi kan rak si ti hi fiang. Thangṭhatnak hi hmaizarh ka rak pe te lai, tam deuh in thangṭhatnak ka rak lut te lai. Cucaah Jesuh kha a lungre a thei, awlok a chong thlacamnak a lut. A fiang tuk zei ruang na thlacam na herh, na lungre a thei tawn, na thla a lau tawn, na thin a phan tawn. Cu tikah Jesuh nih ka sinah ra u a timi mah hi a fiang. Ke khi kan ti tawhfung kan ti kan chim cang. Phungchimtu an pariat paruk zei thil paoh hi zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio. A lam te um thlacam hi atu i kan chim cio mi pa tu adin pa tei karlak rawl thlacamnak thangṭhatnak ah hin tuah ding a phunglam te um. Cucu na mit ahcun na thlacam an let ti lo. Cucu na mit ahcun na tuahmi kha sual lam nei ti lo. A ṭhawnnak na co ti lo. Cucaah thlacam hi a lam te um. Pakhatnak, a lam pakhatnak a fiangmi cu tawh a si. Cu tawh cu na on khawh nakhnga ding caah a lam tein na on an hau. Tawh na nei, ka nei. Nate a hman zia kan thiam lo. Cucu thlacam rawl thangṭhatnak tu kan chim cuahmahmi cu si. Jesuh nih Peter sinah Vancung pennak hunnak tawh cu kan pek lai i vawlei na kharmi kha vancung zong khar. Vawlei na onmi kha vancung zong a on ti. Cucu khi cu zei ah thlacam rawlul thangṭhatnak ti fiang. Te khi si tawh si. Pahnih nan lung a khah ahcun ti pahnih nan lung a khah cun nan halmi cu vancung ummi ka Pa nih an pek hna lai ti kha pahnih na tlak ti. Tin chim a si lo ti. Pastor pa kha na rem ti lo. A thang na chiat. Ka ka pahnih lungtlinnak ah Pastor pa i thla an campiakmi kha pastor pa na rel na rem lo tikah evangelist pa na rem lo tikah kha pawl thlacamnak kha vuak lo. Nan i rem hau thla an campiaktu le nangmah hna kha te khatalei chim ahcun thlarau lei chim ahcun na thlarau nih a duhmi te kha hi cam an timi te kha na lung a tlin i na chim ve hau. Thiang Thlarau chawn, Pathian chawnh timi hna aw crazy ting in si aw. A si kho lo tukmi a kan chimh tuah ding, a si kho lo tukmi a kan chimh thlacam ding. No ti fawi te kha kha pawl kha cu tikah lungtlin pahnih hau an campiaktu le nangmah kha nan lungtling tein thla nan camṭi nan i halṭi bia nan ruahṭi hau. Jesuh nih hnachet pakha leng ah chuahpi. Leng kan kal la tiah ban in a hruai kalpi kha. Hnachet pa, holh kho lo pa, mitcaw pa nih khan a lung a tling i an chuak. Evangelist nih crusade tuah hmai rak chuak u ti na chuak duh ti lo kha pawl te kha na zaw peng ko la. Zeicah na lung a tling lo. An chimmi kha na ngai lo ti. Cucaah pahnih i nan lung a tlin ahcun ka pa nih an pek hna lai ti caah na lung a tlin hau thlacam piaktu pa le nangmah kha. Khe dang kal rih lai. Phungchimtu ngan pariat paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah a lam te tuah awk an si ti. Matthai paruk panga hi Jesuh nih hitihin thla nan cam awk a si. Vancung khua a ummi kan Pa kha Jesuh nih thla cam hitihin thla nan cam awk a si ti i thlacam ah kan chim te. I cu thlacam chimnak cu tu hi tu tiang kan hmang ko. A tang ka van kal te lai. Chim duhmi cu thlacam kha a lam te um. Hitihin thla cam u ti Jesuh nih a kan cawnpiak. Ka min in hal u a kan ti. Ti. No doubt. Lungawṭawm in um hlah u ti. Kha pawl kha a khi taktak cu. A lam te kan ti duhmi cu. Dai tein Jesuh kha amah te lawng caan a va la. Kha kha pawl a lam te timi cu pawl cu na tuah ti lo tikah pahnih nan hna tlak cun ti cu na hna tla ti lo cu kha kha pawl kha ka chim duhmi. Cucaah a lam tein thlacam hi. Atu hi title 14 thlacamnak title statement 14 ka van chuah kha mah kha 14 ning te na kal lo ahcun na thlacam kha an let bak la lo si ko. Na lam tein na tuah fam lo cu te ti. Ke dang en ka ti a dang kal rih lai. Bawipa thlacamnak zultu pawl a cawnpiak hna thlacamnak. Atu kannih hi Baptist kan si i kan phung kan lam constitution kan timi kan phung kan lam bylaw ah khan Bawipa thlacamnak cam ning kan chiah cu cu kan cam peng ve. Le hi bang hai ruah awk ummi cu Jesuh nih thlacamnak hi zeitik ah dah a rat awt khoi dah a rat ti na theih hau i bang Bawipa thlacamnak hna hi. Voikhat cu Jesuh kha kaa khat ah thla cam te, thla cam cu a dih tikah zultu pakhat nih a thawh i, Bawipa Johan nih a zultu hna a cawnpiak hna bangin kannih zong thlacam kan cawnpiak ve a ti. Jesuh nih cun hitihin thla nan cam awk a si a ti i vancung khua ummi kan Pa na min upatnak ko seh timi pawl kha ti tak khan a rak i ot. Kha ka pon duhmi ka chim duhmi Bawipa thlacamnak hi mizei pawl cammi dah a si? Zultu pawl cammi rak si. Hi zultu pawl hi an konglam na zoh tikah nga a sio i sur a chep i zan khuadei biakinn a pha bal lomi, chera cheukhat pe bal lomi, thawhlawm a pe bal lomi, Bible a rel lo bal lomi, Khrihfa a si lomi an si. Khana kha Jesuh nih a auh hna tikah thlacam an thiam lo i a chimhmi hna thlacamnak si ai otnak kha zeitindah Bawipa thlacamnak ai otnak kha zeidah ka pon duhmi nang kha mi zeidah na si tu ah Khrihfa a rak cangka man na si. Biakinn ai pum bal lomi man na si i Bawipa thlacamnak kha na hman peng rih. Ti hmang hlah kan ti lo, aho dah na si timi kha theihter kan duh. Hi thlacamnak a cam dingmi han nai tel ve maw? Ka puan duhmi ka chim duhmi nan theih la dah ka ti. I thei palh hlah u. Bawipa thlacamnak again ka tuah lo cam ko. A cam dingmi sin i nai tel ahcun thlacam a thiam lomi na chimhmi thlacamnak si. Bawipa thlacamnak nih mizaw a damter kho lo. Bawipa thlacamnak nih khuachia a ṭhawlnak um lo hi. Khrihfa a rak cangkami hna hmanmi si i nang kha zei ah dek nai tel ve ti? Nangmah nih biachahnak van tuah law, aw ka cam awk si maw, ka cam awk si lo maw timi kha biachahnak van tuah law, van cam te, van stop te ko ne ka puan duhmi thei la dah ka ti. Ka chim duhmi cu thil kan tuah lengmangmi, zarhchir kan tuahmi, nichiar kan tuahmi, kan zohmi, kan tonghmi suallam kan theih a hau. Suallam theih lo i kan chimmi kan zoh i kan hman pengmi an tam tuk. Cucaah Bawipa thlacamnak a hmangmi hna church nih khan a sual lam te hi van thei te u khoika a rami dah si i mizei nih dah hmanmi si i aho cawnpiakmi dah si timi te kha kah ka van duh. Okay, dang kan kal lai. Okay, silent thlacam dai tein thlacam. Amah te lawng nazi pakhat leng ka rak chim cang. Silent thlacamnak kha rak ngai ṭhan te tam khal ti lai lo. Silent thlacam cu zei suallam? Nangmah kha na holh lo i Pathian holh. Nangmah nih thil na hal lo i Pathian nih thil an hal i na duhmi kha na chimh ṭhan. Nangmah kha dai tein na um i holh caan na pek. Thlacamnak lei lawng tel hlah sih ti. Cheu cu kan holh tuk. Midang holh caan kan pe hna lo. Meeting kan tuai kanmah lawng te kan holh. Thawng kan thanh i he kan duh pawvei can can caan kan la. Kha pawl kha. Thla na cam i na duh paoh, na chim na duh paoh, na holh na duh paoh, na hal i amen na ti na kal tak. Amah nih a holh ve ti lo, a chim ti lo. Kha. Cu tikah Laimi nih kan tlolhmi silent prayer dai tein thlacam. Pathian aw zeitindah na theih khawh la? Dai tein na khup a bil law amah a holh la. Dai tein ṭhu law amah a holh la. Dai tein um law amah aw na theih la. A fiang tuk. Glory to God. Thank you, thank you. Kan Pathian na cung kan lawm tuk. Okay. Ka zawn hin phungchimtu pathum pasarih ah a time to keep silent, a time to speak. Dai te um caan um i chim caan um ti. Thla na cam tikah na holh caan kha um ve ko, holh ko. Natin na daih caan um ve kha. Cu na daih caan cu dai te um caan. Thla na cam ah holh lawng te holh lah. Dai caan rak nei ve cang cucu kan sawm duh. Amah ka holh caan rak pe, Thiang Thlarau ka holh caan rak pe, Pathian ka holh caan rak pe. Baibal kan rel hna lai, Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko ti. Cucaah thla na cam tikah music te chuah law ti tein rak hngak amah aw kha lungsau tein hngak ti. Tikin Pathian aw na theih khawh la, dai tein um law lungsau tein hngak amah holh kha. Cu tikah a rak holh te la, na thinlung in an chawnh la, na Bible relmi in an chawnh la, na crusade na rak ngeihmi in an chawnh la. Ti Salm 62 a hme panga maw ka nunnak dai tein Pathian lawng hngak aw. Ziangahtile ka ruahsannak cu amah hnen sin a ra a si ti. Falam in ka van ṭial kan Hakha lehmi kha tlawmpal te a translate kha hmaan deuh lo caah Falam le Kawl nih hin ṭha tein an leh. My soul wait in silent ti. Zeitin dah Pathian kan hngah la dai tein hngah. Mirang nih for God alone ti amah lawng bak nangmah te lawng bak. Mipi lakah Pathian nih bia an ruah khawh ko na te an ruah khawh lo caah hnan chet tuk na pawngkam pawl kha. Cucaah nangmah te lawng kha dai tein um. Cucu kan sawm duhmi silent thlacamnak te ka rak lan thluahmah la fiang tuk ko. Luka ngan pahra 39 in 42 Jesuh le Mary le Martha kong kan rak zoh hna la. Ka zawn ah hin a fiang tuk. Mary le Martha cu Jesuh na tlawng hna i voikhat cu. Cu a va tlawnnak hna cun Martha cu rawl ei ding ah buai, hmaizarh kong ah buai, tuzan kong ah buai, a chungkhin kong ah buai. Asinain Mary tu cu Mary cu Bawipa kehram ah a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai ti. Jesuh cawnpiaknak a ngai, a ṭhu. Zeitindah um dai tein Jesuh cawnpiaknak a ngai. Martha tu cu a buai ulh. Kha thlacamnak kong kan chim caah. Thla. Thla na cam tikah na au tuk, na chim tuk, na buai tuk, na lungre theihmi kip kha na chim, na hal, na buai. Mary tu cu dai tein Jesuh Khrih ah ṭhu i Jesuh chimmi kha ngai ti. Silent thlacamnak, dai te thlacamnak. Pathian nih na thinlung thei ko, na duhmi thei ko, na herhmi thei ko. Dai tein ṭhu law a caan ah rak amah aw kha rak ngai. Kan tlolhmi thlacamnak, dai te thlacamnak. Jesuh nih Martha kha zeiti na lungre thei na ing a puang. Na herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko, cu cu dai te i ṭhut. Martha na herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko, dai tein ka chimmi ngaih kha. Midalai-mi nih kan herh taktakmi thil pakhat um cu cu thlacamnak ah zeidah a si? Dai te ṭhut, dai te khukbil, dai te ih, dai te na mang aw ngaih. Oh, glory to God. Ke dang rak kal lai. Mark kha Jesuh hi zoh u law hi. Jesuh cu tu zingka tein a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng kal lengmang te. Jesuh nih hmun kiang a daihnak te, thawngpang a daihnak te amah te lawng kal lengmang. Zeicah dai tein a pa aw ngaih ai thim. Dai tein a pa he chawnh a duh caah hmun kiang a kawl lengmang. Luke 21:39. Each evening he went out of spend the night on the hill called the Mount of Olive Tlang. Olive Tlang ah khan zanlei chiar te a kal ti, zanlei chiar te a kal ti, vei tam tuk Olive Tlang ah nama te lawng a kal. Daihnak silent tein dai tein anmah pahnih te lawng a pa he biaruahnak a kal lengmang ti hi fiang. Johan a ngan pariat a hme pakhat in pahnih. Cun mi vialte kha an inn ah an ṭin dih cio. Jesuh cu Olive Tlang ah khan amah te lawng in a hung kal. A thaizing zingka tiah biakinn ah a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna ti. Cucaah Jesuh hi pakhatnak a tuahmi cu dai te thlacamnak a va tuah ta tlang cungah amah te lawng a pa he pen ruat cu hnu ah thil kha a continue. Thaizing phungchim ding na si zeidah na tuah awk nangmah te lawng pa he caan na lak awk si. Thaizing ah thil tuah dingmi na nei nangmah te lawng thlacam ah na caan na lak awk si. Zeitindah na lak la? Vei sarih hallelujah au hau lo. Dai tein ṭhu, dai tein um. Amah holhter, amah rianṭuanter, amah chimter. Glory to God, glory to God. Ka zawn hin dai te thlacamnak tongnak Jesuh hi hmun kiang hmun dai te kha kawl lengmang zeicah a pa he amah te lawng he caan lak kha ai tim. Mark 7 32 le Mark 8 22 25 te mitcaw pa hnachet pa holh kholo kha khualeng bak ah Jesuh nih a chuahpi. Cucu cu zeidah sullam hmunhma daihnak te ah dai te anmah pahnih te lawng bia ruah a duh. Kha zeidah ka puan duhmi Jesuh nih nangmah te lawng thlacamnak ah biaruah an duh. Pathian nih nangmah te lawng rawl thlacamnak ah biaruah an duh. Nangmah te lawng caan rak la law dai tein caan rak la. Ka han Joshua le Israel miphun hna kha ti Jericho an tuk lai ah khan Pathian nih zeitin ti hna kha Joshua 6:10 dai tein um u holh lo tein Jerusalem kha niruk chung va hel u ti holh hlah u ti dai tein an sarihnak tu ah au holh u ti holh caan a um dai caan a um phungchimtu 8:6 ah Cucaah thla na cam tikah holh caan um, dai caan um. Jericho khua kha zeitin dah an tuk? Dai tein holh lo tein niruk an hel hnuah an sarihnak ah an holh an au i Jerusalem temple Jericho kulhnak pi kha a tlu. Cu dai tein an um i Pathian kha an cawlcanghter. Dai tein thla rak cam. Solomon King raithawinak thongkhat bak a tuah. Pekchanhnak thongkhat bak vei thongkhat tlang ah Pathian aw theih duh ah Pathian chawnh duh ah kal. Kha raithawinak tuahmi hna hi dai tein raithawinak an tuah. Hallelujah an au lo. An tlu an ril lo. An raithawinak san khanghmi kha kan Pathian a kan cohlang maw tiah a khu a kalnak, a lu a chuahnak kha dai tein an zoh. Cucu cu Pathian ton, cucu cu Pathian aw theih si cu. Ngakchiapa Samuel kuat khat pathum pakhat in pahra na rel cu Samuel kha zeitik ah dah Pathian nih chawn dai tein Pathian meitu kha cu a mit rih lo. Dai tein amah lawng room ah cu ahcun Samuel Samuel tiah a auh. Cucaah Pathian aw hna zeitin nan theih khawh la? Nangmah te lawng thla rak cam. Zeitin dah Pathian chawnh Pathian nan chawnh khawh la? Nangmah te lawng caan rak la la dai tein caan rak la. Cu tikah amah a holh la, cu tikah amah nih an chawnh la. Laimi nih kan tlolh taktakmi kei ka han ka room ah hin nazi pakhat na dai tein ka khup kai bil le ka um. Cu bantuk caan ah cun hla an rak chuak. Cu bantuk caan ah sermon rak chuak. Cu bantuk caan ah cun ka tuah dingmi rak ka chimh. Cu bantuk caan ah idea tampi a ka chimh. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Silent thlacamnak rak tuah ve hrimhrim tiah kan sawm hna. Okay, dang kal lai. Okay, na si cheu hrawng kan kal cang. Holh theih lo kan tlolh taktakmi holh theih lo ti cu holh dang holh ti. Holh theih lo holh dang holh cu khoin dah rak ti cu Bible in sang rak saknak Genesis a ngan 11 a ngan pakhat a hme pakhat in kua kan rel ahcun ti Pathian umnak bak kha inn sak i phanh an i timh caah kan Pathian nih holh dang in a holhter hna tinak kha experience pakhat te knowledge pakhat te ka van chim ta ma te cu zeitindah holh dang holh a si caah holh dang in rak holhnak ai ṭheknak vialte kha Babel innsang rak saknak a si. Hi ka zong hin Korin kuat khat 12 pakhat in 11 karlak ah hin Thiang Thlarau sin ka hmuhmi laksawng ti pawl nih phun 12. Le cucaah holh theih lo hi khattelei chim ahcun Thiang Thlarau pekmi pakhat si, laksawng kip pakhat si. I pek lo in teh kan nei kho ma a cheu cu holh theih lo ka nei lo an ti a ka pe lo an ti ta khan a ka pe lo i ka nei lo tin nan ruah a si lo ta khan kei holh theih lo ka hmang bal lo i na hman hau na neih hau a ka ti ka duh lo ka ti na neih hau na hman hau a ngah lo ti no option for you ka ti okay cu ka chim ne ka hmang bal lo ka ti a ka chim i tu hi ka hman i holh thei lo nain nazi pakhat thla ka cam ko cu tin ka um I holh theih lo i thla ka cam tikah ka thlacam dingmi kha a ka bawmh. Kaa tam pakhat pahnih Baibal ka rel lai i holh theih lo i thla cammi cu Pathian a chawn ti, minung a chawn hna lo ti kha. Cu tikah holh theih lo i thla cam bal lomi na si ahcun Pathian hna zong hi a chawn bal lomi minung ah nai tel ve ti hi fiang. Zeicahtiah Baibal bak nih khan holh theih lo i holhmi cu minung chawnh si lo Pathian kha chawn ti caah ti. Hihi Laimi nih kan nganh bakmi holh theih lo pakhat kan tlolh bakmi kan hman bak lomi si. Cucaah rak hmang ding kan sawm hna. Thil ṭha a si. Kei saupi kal cu a uak auh taktak. Holh theih lo ka van holh i thil ka ṭihmi nak ngamhnak rak chuak ṭhan hei ti bantuk khi tampi ka ton. Tette khannak caan ka nei lai lo ca Bible tu kan rak zoh hna la te. Okay ka hin Korin kuat khat 12 pakhat in 11 kal ka rel ahcun Thiang Thlarau sinin pekmi gift ti laksawng te Pathian pekmi laksawng the same spirit the same Lord a ti Pathian kha a kan petu si ko. Pathian nih tangka ka pe lo i keimah tein kai kawl le kai neih khawh ko cu. Chim duhmi cu Thiang Thlarau kha an pek lo zongah nang holh theih lo kha an pek lo zongah nangmah tein na cawn lai i na neih khawhmi si ti kha fiang. A tanglei a tang pawl kan rak zoh ahhin zeitik ah dah zultu pawl hna kha ti holh theih lo an rak holh ti cun Thiang Thlarau kha an cungah a rak tla i cu hnu holh theih lo an holh ti. Thiang Thlarau an cung rak rat kha holh theih lo holhnak theng kha si lo. Kei cu hiti tu in kai fiang. Okay, a tang deuh ka van chim te lai. Ka zawn te ka van kal ta rih lai. Korin kuat kha 14 pahnih hi who speak in a tongue speak not to men but to God ti. Holh theih lo holhmi cu minung sinah si loin Pathian sinah bia a chim a si. Minung sinah si loin Pathian sinah thla cam si ti. Kha thlacamnak kong kan chim caah holh thei lo i thla cam balmi na si lo ahcun minung sinah thla cam lengmang mi na si hi. Holh theih lo i thlacam bal lomi na si ahcun cahmi lawng a cami minung le nangmah karlak na hawikom karlak na member karlak sin i a holh i thlacammi lawng na si ti fiang. Cucaah Pathian kha a chawn vemi si na duh ahcun Pathian he bia ai ruah duh vemi na si ahcun holh theih lo hi na hman hrimhrim a hau ti hi fiang. Te kha holh theih lo thlacamnak Korin kuat khat 14 14 Lai in ka rak rel lai ka thlarau in thla ka cam i ka thinlung zong ka cam fawn lai ti. Ka thlarau in hla ka sa lai i ka thinlung zong in ka sa fawn lai ti. Kha. Cucaah holh theih lo thlacam timi hi thinlung i cam rak si. Holh theih lo thlacam timi hi thlarau i rak cam a si. Minung sinah cam si lo. Pathian cu thlarau a si ti caah nangmah kha thlarau na neih ve caah Pathian thlarau nan thlarau kha ai chawn ai bia. Cucu holh theih lo nih a hruaimi, holh theih lo thlacamnak nih a hruaimi. Na thinlung in na cam lo tikah, na thlarau in thla na cam lo tikah, an in cahmi paoh na cam tikah minung sin i cammi na si cang. Cucaah holh theih lo thlacamnak rak chuakmi cu kan theih bal lomi minung min hna kha campiak ding rak chuak. Cucu thinlung le thlarau i cam timi holh theih lo thlacam timi cu a mak tuk. Kei tampi ka ton cang. Khual a tlawngmi pa min kha rak chuak le cucu holh theih lo ka cam hnu cu ka campiak. Na khual a tlawn caah khan harnak a ton ding si ruang thla ka cam tikah khan luatnak sepnak a hmu. Chim dum cu thlarau nih a ka chimh cam dingmi kha. Cucu cu thlarau thinlung thlacam, holh thei lo thlacam timi a men pi cu. Hi kan pawl nih 10,000 word in a ṭhang te. Holh thei lo i a thong thong ka rak hman bal ti natein public in biaknak hmang lo ti. Cucaah holh theih lo timi hi a fiangmi cu a hmannak kha nangmah na room ah nangmah te lawng Pathian a chawnmi si Pathian a chawnmi a si ti caah nangmah le Pathian nan i chawnhnak ah holh theih lo kha na hman hau. Public pi va chawnh kha Paul nih a kan fial lo. Secret thlacamnak si na room ah na hman dingmi. Asinain Mirang tampi cu public in holh theih lo in thla an cam ko khi. Le kan nih kha Laimi nih kha mipi chinchin kha kan ningzak. Cun thil chia tuahmi a luanmi te a pial sualmi kan lawh ruang khan kan hman lo bia zong si lai. Cucaah Paul zong nih a hmang ve lo, public in hmang lo Paul hi. Le inn ah a thli tuk in thla a rak cam i holh lo rak hmangmi si ti hi Paul hi fiang ka han Paul nih a thong leng khol te natein biakinn chung tu ah khan cun mipi chin tu ah khan cun ka Lai holh in ka thiammi holh tu ka hman deuh ti. Okay, other tongue zeitindah zultu pawl kha holh theih lo an holh caan kha zin dah si Paul nih thla campiak hna i cu ahcun Thiang Thlarau kan cungah a tlung i holh theih lo an holh ti. Kha hi lak sual hlah sim tampi. Thiang Thlarau na co hnu lawngah holh theih lo na holh kho ti kha si lo. Thiang Thlarau co kha holh theih lo holh theng kha si lo. Thiang Thlarau co lo zong holh khawh si ko. Rianṭuan lo zong tangka kha neih khawh si ko ka chim duhmi cu. Kip theng pek lo zong in neih khawh si ko, cawn khawhmi si, neih khawhmi si holh theih lo hi. Cu a fair ti la lo cu. Pathian chawnh si a ti caah. Pathian le amah kan i chawnh khawhnak ding caah thlarau le thlarau chawnh khawhnak ding ah khan pek cang ti. Cucaah holh thei lo hman na duh ahcun na hman khawhnak ding ah na neih khawhnak hnga ding ah thlacam piak khawh zong na si. Thlacam piak law zong ah nai neih khawh ti kha ka chim duhmi ka puan duhmi. A kawl hawl zia hman zia nei zia na thiam lo cun thla ka cam piak tu la pastor te veng ci kan cam piak la le Thiang Thlarau nih an hruai lai i an chimh lai i hman khawh ṭhiamṭhiam zong si ti. Cucu ka puan duhmi. Okay, ka zawn lamkaltu pahnih pakhat ah Pentecost ni ah khan zeitin dah holh thei lo holh kha thla an cam. Thangṭhatnak an tuah. Thiang Thlarau kha an sinah a rak ṭum i cun holh dang an holh ti. Kei cu ka sei un sa deuhmi holh thei lo khi lama ka si le pe fo se le ke el a po fa sa la ti nakin ka uar deuhmi cu holh dang i holh timi ka uar deuh. Zultu hna hi Thiang Thlarau an cohlan ah an holhmi hi zeidah holh hmangmi an rak si ti ahcun lihchim, holh chiachia pawl a rak hmang i Pathian bia chim bal lomi an si ti fiang. Thiang Thlarau an co tein holh dang an holh, zei bantuk holh dang dawtnak an holh cang, thank you timi an hman. Pathian bia an chim an chim bal lomi thil ṭha an chim, thil ṭha an zoh, hmun thiannak zong an kal. Cucu holh dang holh timi kei cu ka sei un sa deuh, mah hi kan sawm deuh hna ka Laimi. Ka nu le ka pa hawikom. Holh dang an holh cang hna seh, bia ṭha holh cang hna seh, video ṭhami zoh hna seh, a hmaanmi dirpi hna seh, chim hna seh cu holh dang holh cu. Cucu cu kei ka sei un sa deuh. Roma ngan 8:26 Pray, help, weak, work. Mah hin pali title pali ka van kah i mah zawn ah hin te holh theih lo kong kha si ca zeitin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia an chim khawh lomi hrum ainak in thlarau nih cun Pathian cu a kan nawlpiak te. Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak te. Cu tikah holh theih lo timi hi Pathian a chawnmi si ti caah Pathian in ai chawnhnak ah an bawmtu si. Chim dingmi an chimpi la. Thlacam a thiam lomi na chim caan ah thlacam dan an chim la. Cucu khoi nai holh holh theih lo in holh tikah a fiang tuk ko rua ka ti. Kha phun hnih in holh thei lo timi hi sawm kan duhmi hna, chim ka duhmi cu holh thei lo holh timi cu Pathian chawnh, Pathian sinah thlacam a si ti caah Pathian kha chawnh na duh ve, Pathian sin thlacam na duh ve taktak a si ahcun thinlung in cam, thlarau in thlacam ve duh holh thei lo rak hmang pakhatnak. Cun zultu pakhat phun dang holh dang an holh ti caah Lihchim lengmangmi lihchim ti lonak holh dang i holh na duh ahcun video chia zong hmunhma thian lonak a kal thianghlim lomi tongh ei ti pawl kha holh dang holh cu mah cucu a dang cu si. Baibal rel bal lomi rel kha cucu Thiang Thlarau comi hna i an tuahmi cu si cu. Thiang Thlarau rak co pat khan holh thei lo holh timi kha si lo. Holh dang holh timi atu i thil thar chim, thil thar tongh, thil thar kal mah khakha ka ponh duh taktakmi cu si. Cucaah kei cu ka sei vun sa deuh. Thiang Thlarau kan co ahhin holh theih le holh cuahmah nak khan thil ṭha chim hna seh, thil ṭha tuah hna seh, holh dang in holh hna seh, Pathian bia ruah ciahmah zong kha nei ve cang hna seh. Glory to God, glory to God, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Pathian chawnmi si na duh ve maw? Holh thei lo holhmi cu, holh thei lo i thlacam cu Pathian sin thlacammi, Pathian a chawnmi si a si ti cu Pathian chawn ve dingin Pathian sinah bia ruah ve ding kan sawm. Holh thei lo rak hmang ve. Cawn khawhmi si. Na neihnak ding ah hal zong hal khawhmi si. Hal lo zong na neih khawhmi si. Okay, let me go another one. Jesuh nih ka min in nan hal lai, excuse me. Kha, hihi Jesuh min in hal, Jesuh min in thluachuah pek. Voi tampi Jesuh kong ka chim cang. Laimi cu thla kan cam i Jesuh nih ka min in hal u a ti caah en ding lawngah Jesuh min kan hman tawn. Kha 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 si loin thla kan cammi kip kha nuamhnak bia kan chim ah kan halmi si ah thluachuahnak kan pek si ah Jesuh min tu hmang hna sih. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh tinak in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ti hi van hmang hna si ti kha ka zawn ah Jesuh min hal le Jesuh min thluachuah peknak kong phun hnih te ka rak lut lai. Johan ngan 16:23 ah Jesuh nih Until now you have not asked for anything in my name. Ask and you will receive. If you ask me anything in my name, I will do it ti. Ka min in zeihmanh nan khal bal lo te, ka min in hal u law nan hmuh lai te, ka min in hal u law kan tuahpiak hna lai te, ka min in hal u law ka Pa nih an pek hna lai te. Zei paoh a ti. Voi tam tuk chin lengmang. Let me go shortcut, let me repeat. Thla kan cam tikah Jesuh Khrih min kan hal timi kha ending lawngah hmang loin a hram thawk ah khan van hmang law, a laifang ah khan van hmang law, a karlak ah khan Jesuh min ka van hmang thluahmah le ending zongah van hmang timi kha ka a puan duhmi Jesuh nih ka min in zeihmanh nan hal rih lo a ti. Chim duhmi cu en ding lawngah ka min nan hmang ti. Khakha a tlamtling deuh lo ti. A hramthawk zong van hmang u, a lai zong van hmang u a ti. Cucu Jesuh nih ka min rak hal u tiah kan cawnpiakmi te. Okay, ka han ka li tlawmpal te ka van kau ṭhan ta lai. Ka li te phun hlei nga si tu a tam tuk e. Zatceo in ka rak mak te la ka dih kho lai lo. Ending hi phun hnih tu a hau te ko la he. Okay, cutin siselaw tu hi khoi Jesuh min halnak kha te. Kolosang pathum hlei sarih Jesuh min in si dih ko hna seh ti nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh ti kha. Cucaah ending lawngah khan Jesuh min kha van hmang lo an ti. Na chimmi, na tuahmi kip kha Jesuh min in van hmang dih ko ti kha Paul zong nih ka kan cawnpiak hna. Ka puanh duhmi kha nan na theihthiam la dah ka ti. Kha. Zeiruangah dah Jesuh nih ka min in hal u ti? Zeiruangah Jesuh nih ka min lawng hi nan chimnak ah nan tuahnak ah rak hmang u ti hnga Paul zong nih ti sullam nei. Cucu cu statement 18 Jesuh min ka fang a ummi ka hmuhmi ka te kan rak dong lai. Zeiruangah dah Jesuh nih ka min rak hmang u ti? A min hi ka kip i rian rak ṭuan khomi si. Min tam tuk ai-awh rak tlaimi si. John pathum le ruk, Aung Li San fapa neihchun te min te lawng neimi si. Mathai pakhat 26, God with us te Emmanuel kan sinah um tinak si Pathian min a keng fapa neihchun a si. Timote kotkat mediator ramnak sertu min a keng. Belzebul Beelzebul te khuachia bawi lukhlei khat ah khuachia bawi hna an bawi zong a si khuachia hna ṭhawlnak zong a min kan hman tikah rian a ṭuan. Messiah luk pahnih Messiah min in zong a keng khamhtu Mathai pakhat ah khamhtu min zong ken Johan lei nih siangpahrang king siangpahrang hna lakah a min hi siangpahrang min zong keng hruaitu instructor a kan hruaitu min zong keng pakua tlangbawi high priest tlangbawi hna min zong a tlaimi si. Bible le fimthiam mi hna min zong tlaimi si. Pahranak tukhal kan tukhal min keng zong keng Johan Mathai pahnih pahra mitsur ruang min a keng Biathlam a hramthok le donghnak a si ti hramthok le donghnak hman ding Isaiah pakua Isaiah pakua paruk ah te uktu bawi government min zong a keng mighty God a ṭhawngmi Pathian daihnak bawi Prince of Peace daihnak min a keng everlasting God zungzal hmunmi a sinak min zong keng hunnak tawh Kolosang an pahnih pathum Jesuh cu tawh vialte a si tiah ka na kan fial. Hleiriatnak There is no other name ti ek a ngan pali hlei hnih ah. Cucaah Jesuh nih zei ruangah ka min hi rak hmang u ti hnga? A min hi vawlei cung i ummi uktu hna min, hruaitu hna min, khuachia hna min, Ai Prit pawl biaknak vialte hna min zong a ken chih dih. Cu ruangah Jesuh nih ka min hi kaa kip min aiawh ah rian a ṭuanmi si caah ka min hi rak hmang u tiah kan ti hna a si. Cucaah thla kan cam tikah ka puan duhmi cu en ding lawngah Jesuh min ka hmang ti loin a hramthawk zong an rak hmang, a laifang zong an rak hman. Na halmi le na chimmi kip khan Jesuh Khrih min in rak hmang cuahmah le en ding zong a rak hmang te ti kha chim kan duhmi cu vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo ti. For there is no other name ti. Cucaah Jesuh min hi hi vawleicung a sang cem si. Government hna cungah um, khuachia hna cungah um, high priest hna cungah um, min vialte lakah a sang bik min na si caah ka min rak hmang u ti suallamnak kha si. Ke dang kan kal lai, Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh. Kha. Cucaah min vialte la min sang bik si caah thluachuah peknak zongah khan Jesuh min hal hna hmang hna seh. Biakam hlun ahcun Bawipa nih thluachuah an pe ko seh, Bawipa nih thluachuah an pe ko seh, Pathian nih thluachuah an pe ko seh ti kha hman lengmang seh. Nate Jesuh ai neihmi nih cun na neihmi Jesuh thlarau khan mi kha thluachuahnak pe kho ve mi na si. Cucu cu ka pon duh ve mi thlacamnak lawng hmang si loin thluachuah peknak bak khan hmang. Ka chim tawn. Evangelist Ngun Chum khi Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh tinak in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna timi lawngte hman khi khi bang hna kha cawn awk a si pastor te nih pastor te rian lawng si lo. Te kei kan mak pahra hlei thum Jesuh plus kid Jesuh nih ngakchia kha thluachuahnak a pek hna. Jesuh nih ngakchia kha Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh a ti lo. Amah nih thluachuahnak a pek hna. Cucaah Jesuh na neih ve ahcun nangmah nih ngakchia kha thluachuahnak pe hna. Bawipa fimter ko hna, ṭhanter ko hna tinan nangmah nih fim cang u, mifim mi si ko u, minthang si ko u ti khan Jesuh min in thluachuah a pe kho na si ve ti kha theihter kan duh. Pathian sin thla na campiaktu hna Pathian anmah theih lo ah khan na duhmi kha halpiak Pathian kha nate anmah theih hngan tu cun thluachuah pe hna. Ka pa ka fapa fim ko, ṭhawng ko, minthang si ko, ti Pathian rian ṭuanmi si ko tiah khan anmah theih hnga na chim law Pathian na hal duhmi tu kha thla na cam tikah halpiak hna. Cucu Jesuh nih tuahmi number paruk 26 24 26 Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh in in zohkhenh ko hna seh ti hi zei ruang dan hman Jesuh thlarau in nei ri lo. Jesuh nih ka mang ka min hmang ua ti ri hna lo. Cu tikah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti an hman. Cucaah thleidan zia kan thiam hau. Mi zeidah na si te? Jesuh thlarau neimi na si ahcun Jesuh nih ka min rak hmang u a ti caah amah cu a kal cang i a thlarau in kan sinah um cu na sinum i chung bak khan Jesuh min khan thluachuah pek hna ding kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Cucaah hin Paul nih hi ka zong Jesuh min in si dih ko hna seh, nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Jesuh min in na chimmi hi si dih ko hna seh. Na halmi lawng si loin thluachuah peknak zongah Jesuh min kha a hmang kho na si ti ka chim kan duh. Okay, ka hin ending ka tuah lo, ending ka van tuah la ka hin cucaah Jesuh min ka kan hman awk. Thla kan cam tikah a hram thok zongah a lai fang zongah kan hal kan chimmi paoh hman i ending zong kan van hman ding, thluachuah peknak zong kan hman khawh dih. Chat pakhat ah pastor a neimi hna chat ah evangelist pakhat crusade tuah i an dinak zan ah member vialte kha Jesuh Khrih min thluachuahnak pek hna. Cucu an chat pastor nih a pom duh lo. Evangelist hi thluachuahnak pe kho lo ti. Thluachuahnak pek cu pastor keimah ka rian si ti. Cu bang hna cu ruah awk um ti. Pastor kha pastor kha pal lo. A cawnnak Bible a cawnnak ning tein a chim ve. Natein evangelist nih khan Bible a study in mah hi a fian caah nih kha thluachuah pe ko ka si ve tiah a pek ve hna. Hi an pahnih kha again tuah ding a si lo, an hmaan va ve. Pastor zong na pek khawh ve, evangelist zong na pek khawh ve. Jesuh thlarau neimi pawl nih thluachuahnak pek khawh an si. Cucaah Jesuh min i hal timi le Jesuh min thluachuah pek timi ah khan Jesuh min hi na tuahmi ah na chimmi ah Jesuh min si dih ko hna seh ti caah Jesuh min ka thluachuah peknak van hmang ve cang. Pathian nih thluachuahnak an pe ko seh tinak in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek rian hmu ko cang. Fim minthang si cang. Jesuh Khrih min thluachuahnak pek ti kha van hmang u ti kha ka zong ka ka duhmi te ke excuse me. Okay, believe. Jesuh nih zeidah kan cah? Thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein zum hrimhrim u te lungawṭawm lo tein kha na lungawṭawm tikah na hal ṭhan. A si la lo. Ka pha kho la lo ah kei hnan cu Laimi ka si kho la lo kha lungawṭawm nei tikah na thlam uak ko ti lo. Jesuh nih zum bak u te Mark a ngan 11. Matthai 21 22 ah if you believe you will receive whatever you ask for te nan zum ahcun thlacam in nan halmi paoh kha nan hmu ko lai te. Cucaah belief system te khan van kir ṭhan a si. Jesuh nih zumh timi belief kong ah khan thlacamnak ah nan halmi kha zum bak u ti. Cucaah na halmi kha hal lengmang ti ding si lo. Hi cu keimah ka can tawk a si, ka neih khawhmi a si ti cu hal bak law lungaw ṭawp lo tein um law cu na hmuh bak ko la ti. Pahnihnak James pakhat paruk thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai ti. Lungawṭawm na neihmi kha cu na sung cang ti fiang. Cucaah Pathian na halmi kha Jesuh min bak in hal law lungawṭawm lo tein thaizing ka hmuh bak la, hmai thla ka hmuh bak la, hmai kum ah ka hmuh bak la. Thil na hal tikah na lung zong a sau hau. Na fa nih kum tling lo thil an hal tikah pek awk ṭha rih lo cu. A rak ngan deuh kha a pa nih hngai cu tikah pek. Na halmi kha philh lo, lungsau tein na ngan hau. Te cucaah thil kan hal tikah zumh bak ding. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih statement pakhat thlacam nan hal tikah ka min hal u law cu ka min in nan hal tik cu lung aw ṭawm lo tein zum law nan hmu ko lai te. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay, ngaihthiamnak forgiveness. Mark a ngan 11 25 26 lawmhnak biachim sual phuannak ma pathum ka van kemh lai. A dang part fai ah khan hmun khat ah ka chim dih ma te ka van pe ṭhan la tawinak in ngaihthiamnak thlacam Mark 11 24 in 26 karlak forgive ngaihthiamnak na neih lo i mi pakhat sin na lung a fah peng na ngaihthiam khawh lo ahcun thlacam ah va van dir hlah ti Jesuh nih. Na cung i harnak an pemi an ngaihchiatter tuk ah na ngaihthiam lo bak ahcun na thlacam kha van continue lah stop te hal hlah te. Cucu Jesuh nih statement ṭha taktak kan pekmi. Whenever you stand praying, forgive them ti. Thlacam in na dir tik paoh ah khan an cung i thinhunnak na ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u ti. Chim duh cu na ngaihthiam hna lo ahcun thlacamnak kha peh hlah ti. Kha. Cucu ka nu, ka pa, ka u, ka nau le hna thlacam kan dir hlan ah zeidah Jesuh nih tuah awk kan fial number one ngaithiam ta hmasat hna. Na ngaihthiam hnu lawng thlacam kha van continue law kan ngaihpiak lai kan leh la ti. Ngaihthiamnak a ngei lomi thlacamnak kan Pathian nih ngaih dawh a si lo hi. Ya na thlam kha leh tawn lo mi na ngaithiam lo na huat peng nan pastor pa kha na huat peng rih. Na rianṭuan hawi pa kha na huat peng rih. Cu tikah na thlacam kha leh awk ngaih awk ṭha lo. Cucaah thlacamnak ah statement Jesuh nih a kan pekmi ngaihthiamnak a kan cawnpiak. Ngaithiam hmasat hna ti zei ruang dah mi na ngaihthiam na hau? Pathian nan ngaihthiam ve na kha. Midang an sualnak kha na ngaihthiam hna lo ahcun Pa zong nih na sualnak kha an ngaithiam ve lai lo ti. Cucaah thlacamnak kongah ngaihthiamnak thla na cam hlan ah kan fial ta Jesuh nih. Mi na ngaihthiam hnuah na hal duhmi kha van continue te. Ka zawn luk a ngan panga 18 25 mezeng pa kong kha ka han Jesuh nih thlacamnak kong he ngaihthiamnak kong ah fiang tuk in a chim. Tho law kal tuah ti ma fawi deuh. Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti maw a fawi deuh? Tho law kal tuah ti dah fawi deuh ti? Jesuh na damter khawh nakhnga ding ca dingah a sualnak ngaihthiam hmasat ta hau. A sualnak a ngaihthiam hnuah a zawtnak kha a damter khawh. Mah kha na kan khapa nih kha a sualnak a ngaihthiam Jesuh na ngaihthiam khawh nakhnga ding caah zeidah anih nih a tuah kher ve? Mi sualnak a ngaihthiam hmasat ta hau. Cu hnu lawngah sualnak a ngaihthiam ve lai ni pha kha lak lawk kal ti ai khat bak. Zeiruangah na nupi dam khawh lo, zeiruangah na va dam khawh lo, zeiruangah na fa dam khawh lo. An ngaihchiattertu pa na ngaihthiam khawh lo caah Pathian zong nan ngaihthiam ve lo. Na lung an fahtertu pa kha na ngaihthiam khawh lo caah Jesuh nih an ngaithiam ve lo i tho law ni pa kha a lau law kal an ti kho lo. Ai khat bak. Ngaithiam law an ngaihthiam ve lai i damnak an pek khawh. Damnak hi a chiah cangmi hi ol tein nai lak khawh, nai hman khawh. Cucaah na thlacamnak kha an leh khawh lonak cu na sualnak an ngaihthiam khawh lo ruangah mi sualnak na ngaihthiam khawh hna lo ruangah na ngaithiam kho ve lo. Cucaah thlacam na dir hlan bak ah khan van ngaithiam ta hna law Pa nih an ngaihthiam ve lai i Jesuh nih an ngaihthiam ve lai i na thlacam kha an ngaihpiak lai i na thlacam kha an leh lai. Kha cucaah ka zawn ah hin nan ral kha thla va campiak hna u law an hremtu hna kha va daw hna u ti. Jesuh nih zeidah chim duhmi ngaithiam na la thla campiak hna. Na ngaihthiam piak lomi na hawi na ngaihthiam khawh lo tikah thlacam piak awk ṭha ti lo cu. Zei ruangah thla na campiak lo na ngaih khawh lo ruangah na ngaihthiam khawh lo ruangah. Cucaah ngaithiam hna law thla campiak hna ti cu ngaithiam hna ti ai khat. Ral kha thlacam piak dingah a kan fial te Jesuh nih Luke 23 ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei a si an hngal lo hi te. Jesuh nih a hremtu, a bengtu, a tlaitu pawl kha a pa sinah thla campiak hna. Cucu Jesuh nih a kan cawnpiak. Na ral kha thlacam piak dingah Jesuh nih a kan sawmpiak. Stephen nih Bawipa hi sualnak hi an cungah khinh hlah a ti i a thi colh ti. Stephen kha lung a cheptu pawl kha an sualnak hi ngaithiam hna te thla campiak hna cu ral ca thlacam. Ngaihthiamnak thlacam. An huami pa na ex girlfriend, na ex boyfriend nih na ngaihchiatter maw van ngaithiam thla van campiak. Cu hnu ahcun na thlacam kha van continue. Cu hnu cu hal na duhmi kha van hal. Ti na ex husband, na ex wife kha na lung rak kan fahter tuk maw ngaithiam la thla campiak. Cu hnu ah khan na duhmi van hal, na duhmi van chim law cu tikah Pathian ngaihthiam ve lai i an damter lai i an leh lai. Matthai 18:21 Peter le Jesuh. Peter nih vei zeidah ka unau ka ngaihthiam hna lai ti Jesuh nih vei sarih si loin vei 70 le vei sarih ti. Vei 70 le vei sarih an na thinhan an tuahter dingmi cu an um la lo ti. Cucaah chim duhmi cu ngaihthiam peng an hau ko. Kei lam pakhat kai thimmi um tuah peng dingmi ka thih hlan lo zeidah si mi ngaihthiam peng ding le mi bawmh peng ding. Mi repeat. Hi na nun chungah hi vawlei cungah hin zeitluk ram rum hmanh ah kal law, zeitluk ram sifak hmanh ah kal law, zeitluk nuamhnak hmanh kal law, bawmh dingmi minung na um peng la, ngaihthiam dingmi minung na um peng la. Cucaah ngaihthiam kha thim ko, mi bawmh kha thim ko. Vawlei cung ah dih la lo. Cucu kei zong kai thim. U le nau hawi le kom bawmh ding an um peng ko la. Ya, bawmh peng an hau ko. Ngaihthiam dingmi na nupi, na va, na u na nau ngaihthiam ding nan um peng ko. Ngaihthiam hau ko. Cucu Jesuh na kan cawnpiakmi ngaihthiamnak te. Ke Filipi 13, Filipi a ngan pathum a hme 13 ah hin thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil panh i zuam kha a si ti. Kha cucaah hnulei thil philh cu na lung an fahtermi hna kha philh hna law thla tu campiak hna. Na thin rak in hanternak kha ngaithiam law thla tu campiak amah ca kha cucu hnulei thil philh. Te cucaah ngaihthiamnak kong thlacamnak ah Pathian nan ngaihthiam ve khawh nakhnga ding caah mi kha ngaithiam ve hna law thlacam ah khan van dir law van continue. Glory to God, glory to God. Lawmhnak biachim, lawmhnak biachim, khoika dah ka phak ngaihthiamnak okay, lawmhnak biachim. Lawmhnak biachim hi nifatin te lawmhnak bia kan chim awk a si ti kei daily prayer ka ti keep thank to God Pathian sinah kan lawmhnak bia ka chim pengmi um. Mah te hi lawmhnak biachimnak ah ka puan duh taktakmi Laimi nih van hmang ve ti kan kan fial duhmi hna kei lawmhnak bia ka chim ah hin khuaceu ka rak hmuhmi kha lawmhnak bia ka chim ni ka hman cuahmi lawmhnak bia ka chim week zarhkhat ka hman cuahmahmi ka hman cuahmahmi thla ka hman cuahmahmi zarh kum mah hi nifatin te ka chim. Pahnihnak Vancungmi a kan vengtu an si caah vancungmi hna pawl kanmah vengtu a kan pekmi Pa sinah lawmhnak bia ka chim. The Holy Spirit fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu kan pekmi ca hin lawmhnak bia ka chim. Cun your son a fapa a kan pekmi ca hin lawmhnak bia ka chim peng. Cun a bik in my family kha lawmhnak bia ka chim i thluachuahnak ka pek peng hna. Palinak, ka rianṭuanṭi hawi pawl kha nifatin te lawmhnak bia ka chim i thluachuah ka pek hna kan bawt te. Cun ka umnak Canada i blessing ka tuah peng a biapi taktak ka nawl rih lai. Thlacam group a neimi hna na umnak khua le ram caah khan zeitluk ram sifak siah zeitluk rum a si ah umnak Pathian nan pek kha an caah thluachuah pek Pathian sinah thluachuah hal piak kha philh hlah. Mi cheu cu kan ram ca lawng thla kan cam kan umnak ram kan philh tawn. Please. Cucaah Canada ram ah na um maw? Canada ram ca thluachuah pek kha philh hlah. Australia ummi, Europe ummi, US ummi, atu kan ram ral a tho, ei awk kan nei lo cu lakah him tein a kan chiahnak ram kha thluachuah pek kha rak philh hlah. Paruknak ka Khrihfabu ca, na Khrihfabu ca thluachuah pek le ngaihthiam hal kha rak philh hlah. Kei ka tuah peng. Cun ministry a neimi pastor vialte, evangelist vialte, mission a neimi, mission field a kalmi nifatin te thluachuah ka pek hna i damnak, daihnak kip kha kha le thluachuahnak ka pek pek mah hi daily ka thlacamnak 1 2 8 ti. Cucaah nifatin te thla kan cam tikah hihi hi philh hlah si tiah ka van in sawm hna. Hihi chim law tlawm bik minute 10 cu na kal cang. Daily thlacamnak ah kei ka hman tawnmi cu a dang van kal law tampi cang te. Cucaah zingka na thawhka ah khan zei can dak caan na lak tawn ve ka thei lo i kei cu hi pung hmaan thawhka kal tawnmi si. Mah cu share ka van in duh rak hmang ve hrimhrim tiah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Okay, kan rak kal lai. Lazaruh thawhṭhannak. Jesuh nih Lazaruh kha a thawhter lai khan zeidah tuah? A pa sinah lawmhnak bia chim i mithi kha a thawhter. Jesuh nih lawmhnak bia chim hnu ah thil kha continue. Cun thlacam na rak dirter lawmhnak bia chim ta la kha hnu kan na duhmi hna zong kha van hal ti zong kan theihter kan duh. Mi thongli rawl ulnak, mi thongli rawl danghnak, thonga rawl danghnak ah hin chang le chang le nga kha ai lak i lawmhnak bia chim i kha hnu khan mi kha phawt hna ti. Ti. Cun mitsur hang a pek hna na zong ah hin chang kha ai lak i lawmhnak bia chim. Kha bantuk ṭhiamṭhiam mitsur zuang kha ai lak lawmhnak bia chim ti. Cucaah kan chat cio hna zong khan pastor te nih mitsur hang nan kan pek te khan te kha zeikip chim lo kan ti. Mitsur hang ka la lawmhnak bia chim lo kan pe ko. Te hna khan caan sip ziak kan thiam. Bible hi a kal ning tein principle hna hi van tuah deuh hna ti zong kha pastor te ka van in sawm hna. Caan tam tuk kan lak tawn. Thlacamnak ah mitsur hang pek kha tam tuk kan lut tawn. Herh lem lo. Jesuh nih tuahmi lawmhnak vialte ka chim law rak kan pe ko ti. Cucaah mitsur hang a pek ah miracle a tuah ah mithi a thawhter ah Jesuh nih hin lawmhnak bia a chim hnu ah kha pawl kha van continue. Cucaah thla nan cam tikah lawmhnak bia van chim hmasat law cutin rak kal te. Ti zong kha van in sawm. Timote kuatnak zeitik ah han Timote nih Pathian nih a sermi thil paoh hi an ṭha dih ko, lunglawm thlacamnak he cohlan awk an si ko ti. Pathian sermi an ṭha dih, na tirawl an pekmi kha thiangmi te an pek, na buh kha thiangmi te, na sa kha thiangmi te an pekmi si kha bia ṭha ṭha chim. Caan tam tuk rawl ei lai thlacammi kaa kip cam i Ti rawlṭam tukmi sau tuk an hren hna. Cucaah thianghlim tein pekmi kha a ṭha na caan pekmi si caah lawmhnak bia chim law takhan ei ding ko. Laimi cu rawl ei thlacam lai ah sau tuk kan cam. Kha pawl te pawl kha ti ka chim duhmi. Okay, Salm 105 mi pakhat lawmhnak chim hi keimah upat thawinak cu a si ti. Hlan ah cun raithawinak an pek. Kha can ah khan atu cu lawmhnak biachim kha raithawinak pakhat, keimah upatnak pakhat a si ti caah thlacam ah khan kan awt ah khan lawmhnak biachim in Pathian sinin lawmhnak biachim cu nan raithawinak si ko seh ti raithawinak khat mi si. Colossian Colossa ngan pakhat pathum Na ca i thla ka cam tikah kan Pathian sinah lawmhnak bia ka chim zungzal ti Paul nih thla cam fate lawmhnak bia chim cucaah kan family ca si kan Khrihfabu ca si evangelist pastor te Pathian ṭuan ti si kan rak dir ti khan lawmhnak bia chimnak hna zong khan kan ot hmasat awk a si ti kha chim kan duh i Timote kuat khat pahnih pakhat pakhat Pathian sinah tuah. Paul nih a hmasa bik ah fial kan duhmi hna cu nawlnak le thlacamnak le halnak le lawmhnak biachim in si ti. Cucaah Paul nih bia kan cah. Pathian sinah thlacam na rak dir tikah khan lawmhnak biachim tuah lo hrimhrim in thla rak cam hlah ti kha kan cawnpiakmi Salm 119 A dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh ti. Mah hi David siangpahrang pa si ṭheo lai. Nikhat ah voi sarih bak lawmhnak bia chim. Chaling ka man nang hna zong voi zat dak nikhat ah lawmhnak bia na chim te. Nikhat ah voikhat man lawmhnak bia chim mi na na si lo sual ahcun a poi tuk lai Bible principle kha na nganh bak. Jesuh nih a kan cawnpiakmi kha nai tel bak lo. Paul nih a kan cawnpiakmi thlacam lawmhnak biachim ah khan na nganh bak. Number one na nganh ahcun two le three cu kal awk ṭha ti lo. Kha ca khan thlacam kan dir fate lawmhnak biachim kha van philh hlah seh. Kan Khrihfabu caah, kan family caah, na umnak ram caah lawmhnak biachim na thluachuah pek kha van philh hlah ti kha ka van in sawm. Okay, sual phawn very important. Evi le Adam cu thingthen rak ei i sorry tiah Pathian sinah ti loin Adam nih hodah sual a puh? A nupi Evi. A nupi Evi nih sorry ti loin hodah puh? Rul a puh ve. Big big problem kha bak khai otnak. Kha cucaah sual phuannak hi tuah a herh tuk. Zeidah na nungak lio an rak sualmi, na tlanval lio Pathian duh lo in na rak tlonlen ning, nungak pei zat a neih, tlangval pei zat a neih. Kha pawl te kha repent rak tuah cang, Pathian sorry rak ti. Culo cun na tefa ca ṭihnung tuk kha. Kha pawl kha na zun sual ah, na zun lo nak hnga ding ca Pathian sin repent rak tuah. Tipil petu Johan cu a rak chuak i repent, repent nan sualnak ngaichih u, kir cang u. Nan hnulei mer cang te aupi Jesuh rak dir ve repent repent. Paul te Peter te zultu pawl rak dir repent repent lawng ten aupi ve cang. Kha cucaah repent Pathian sinah kan sual kan palhnak sorry si ti chim hi a biapi taktak cu cucu Laimi nih kan tuah lomi rak tuah ve ding kan sawm hna. Job hi zingka te bak tuan te na tho i a fale milu rel in Ka fale nih hin Pathian na cungah ṭhatlonak an chim ko hna, an in volhpamh sual ko hnga, cucaah ngaithiam ko hna tiah raithawinak a tuahpiak lengmang hna ti biapi taktak. Cucaah thlacam na rak dir tikah na fale kha na sinah an um lo, nunau na sinah an um lo. Pathian sinah ngaithiam ko hna, ka fale nan in pamh sual hnga, ka fale ṭhatlonak na tuah sual hnga, an tuah hram i an tuah sualmi te ngaithiam ko hna tiah family ca hrimhrim ah khan repent tuahpiak lengmang hna si nu le pa nih ti khan Job nih a tuahmi chungin ka van in sawm hna. A biapi taktak repent tuah hi confess Jesuh pa Pathian nih na sual an hmu ko, na pal an thei ko, natein confess tuah seh ti duh, i un khan seh ti an duh. A sualnak ka chim seh ti duh. Ka sual bak, ka palh bak tiah confess nak tuah seh ti a duh cucaah na chim bak lengmang hau nangmah na sualnak kha. Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun kan sualnak palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai ti. Zeitikah na chim tikah na phuan tikah an thenhpiak la. An ngaihthiam lai i an thenhpiak la. An ngaihthiam lai i an lakpiak la ti. Cucaah na sualnak kha rak phuang bak teh. Phungchimtu a palhnak kha aa thupmi cu khuaawng a tong lai lo, sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai ti. Na palhnak kha thup lai ci Pathian hmaiah phuang, chim. Glory to God, glory to God, ṭha tuk hring. Daniel, Daniel nih hin Bawipa Pathian sinah cun keimah sualnak le ka mi hna an sualnak cu rawl ulh le buri puan i ei in le thlacam in thlat vutcam i phul in thla ka cam i hi bangin sual phuannak cu ka tuah ti. Daniel nih hin amah lawng sual a phuang lo, amah ca le family lawng hmanh tuah lo, a miphun ca ka tuahpiak. Cucaah miphun ca thlacammi pawl hna nan si ah na miphun kha An sual an palhnak na theih lo na tuahmi tampi lakah Pathian duh lonak. Na miphun ca i thla na cam hlan ah ngaithiam hna tiah Pathian sinah ngaihthiamnak halpiak ta ding si hi. Family ca zongah, Khrihfabu ca zongah. Glory to God, glory to God. I will confess. Won khan ka sualnak vialte le ṭhatlonak ka tuahmi vialte cu nangmah sinah khan ka phuan dih hna i na ka ngaihthiam dih. Pathian nih na sualnak kha zeitik ah dah an ngaihthiam la na phuan tikah. Pathian nih na sualnak kha zeitindah an ngaihthiam la na chim tikah. Pathian sinah na sualnak kha Pathian an ngaihthiam hna zeidah an tuah ding? Nai wan khan tikah ka palh, ka sual, ka ngaithiam tiah na chim tikah ngaihthiamnak na hmu lai ah an lak piak la, an thenh piak la, an ngaihthiam la ti. Salm 66. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo ti kha. Na thlacamnak Pathian zeidah an ngaihpiak khawh lai, an leh khawh la? Sual na phuan tikah fiang tuk. Luk 12:53. Zeicahdah a hmaanmi thil tu kha tuah awkah nan lung nan i thleh ko lo ti Jesuh nih. Chim duhmi cu a ṭha lo ti na theihmi kha thil na rak tuahmi ka ngaithiam ti lo a ṭhami tuah ding tu kha lung a thlek lo tuah cang tinak ti. A fiang ko la dah ka ti chim duhmi thil ṭha tuah ding ti kha thlek u ti. Na zohmi video kha ṭha lo ti na theih komi cu thil a ṭhami video zoh ding kha bia chat law zoh cang. A ṭha lo ti na chim lengmang mi kha hi ka chimmi a ṭha lo. Bia chat law a ṭhami thil kha chim ve cang. Cucu cu Jesuh nih a kan sawmmi. Na rak chim ciami, na rak zoh ciami kha sorry tuah law, repent tuah law, thil ṭha tuah ding kha biachahnak tuah law tuah ve cang cu Jesuh nih a kan sawmmi ti Luke ngan 15 pakhat pahranak ka zawn ah hin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah Pathian vancungmi cu an i lawm tiah a ti. Vancungmi hna an i lawmh cemnak hi zei bantuk ah na sual nai repent tikah, ngaihthiam na hal tikah, sual na phuan tikah, pum apnak na tuah tikah vancungmi na lawm. Cucaah vancungmi nih kha lawm hna sin duh ma? Kan Pathian kha lawm seh tin duh ma? Kan Pathian nih ka ngaithiam seh tin duh ma? Kan Pathian nih ka thlacamnak hi ka let ve seh tin duh ma? Na sual rak phuan cang. Na fale caah sual phuannak rak tuah. Ngaihthiamnak rak halpiak hna. Pumapnak rak tuahpiak hna. Lawmhnak bia rak chimpiak hna. Okay, tang kan kal lai. Miṭha le miṭhalo hna thlacamnak. Okay. Ka miṭha le miṭhalo hna thlacamnak. Kan Pathian hi bawmhnak nan halmi theihnak caah hna a chet lo ti. Cu a hna chet lomi Pathian nih cun an theih hna lo cu nan sualnak ruangah a si ti. Biak nan timh tikah amah sin phak an dawntu hna cu lih nan chim, nan puar i lai nan nawng ti. Chim duhmi cu nan kut a thiang lo, nan mit a thiang lo, nan ruahnak a thiang lo, nan hmur nan kaa a thiang lo tikah a hna chitmi si lo natein ai theihter ti lo, a ngai ti lo, an let ti hna lo. A fiang tuk Isaiah 59 pakhat pathum. Ziah na thlacam an leh lo, ziah na thlacam an ngeih lo. Na tonghmi an thiang lo, na ruahmi an thiang lo, na zohmi an thiang lo, na chim na relmi an thiang lo. Hika zawn ah Isaiah sinah Jeremiah sinah te hi mi hna caan thla cam hlah te thlacam piak awk a ṭha lomi minung nan tam tuk. Ka dam lo thla ka cam piak na ti cam awk na ṭha lo zeicah na ei mi pawl pei zawtnak a chuak dingmi lawng te na ei cu kha pawl kha thlacam a ngah lo cu ruangah Jesuh nih Pathian nih thlacam piak hna ti cu Jeremiah kha cun thlacam piak dingmi hmanh ah khan na tonghmi na eimi na chimmi na zohmi pawl kha kha pawl tuah lengmang min si cun thlacam piak awk na ṭha lo kha pawl kha na kal tak hau ti Jeremiah 14 hlei cun Bawipa nih a ka thawh i hi mi hna ṭhatnak caan thla campiak hlah ti. Thlacam bak kha campiak lo dingmi minung nan um. Cahmi pawl kha campiak na ṭha lo. Ka zawn ah hin Job harsat lio ah khan hi hna pawl nih hin bia ṭhalo a chimmi, negative a chimmi pawl kha Nan thlacamnak ka ngai lai lo. Job nih cam selaw amah thlacamnak lawng ka ngai lai ti. Zei ruangah Job cu Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi a si tikah hin Satan he bia na ruahnak khan ka sal Job hi na ruat bal maw? Satan nih ka ruah bal ti. Pathian nih zei ti? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo. Miding Pathian a ṭih ṭhat lo a mertak mi an um lo ti. Job thlacamnak hi zei ruangah Pathian nih ngei? Zei ruang dah leh? Lih a chim lo. A zohmi a thiang. A chimmi an thiang. A kalnak an thiang. A tonghmi an thiang ti fiang. Ṭhatlonak a hmuhmi kha a mertak. Ṭhatlonak a si ti theih bu kha cu a kaltak, a mertak le kaltak a hrial. Cucaah Zeruangdah ka Pathian nih kan thlacamnak hi a ngei tawn lo, a kan le tawn lo. Kan zohmi, kan ruahmi an thiang lo, kan tongmi an thiang tawn lo caah thlacam piak awk zong kan ṭha lo i kanmah thlacamnak zong a kan let tawn lo ti kha a fiang. Okay, ending.